Omwanchomo riari Keroka Tti Steven Captain 001 manyana kurigeri amangana ye Chigosori amangana amaye kurwase ebiti au na rero rego mwanchomo riri gocha yamasema kurwase geti kia gesaba kwa enseme ya nyaribari abwase timu kende buna Keroka Tti gose Keroka Technical Training Institute riri kirega sesati yanaiga tochukwe manya mangi gore timu ya institute ya Keroka vote buna bakagosori kaiba erure kaibare na kaibaro chigo chimotu tobe amo mbako mwali bomoro buri bura botambe Captain 001. Omanche bwana nagote bito sangane timu kende buna Keroka Tti unari kiraiga asesati Keroka Technical Training Institute timu ya boyenkoyo ebwatu mugano muya sana asorongo rwa Gusii ngote buna bw'abanyankongo bavuango iga toyo kombe kiriki amamerano ye Technical Training Institute ya sense ya Kenya igone timu bwatu mugano muya irachote beki bakolire bakavuga kombe ekyo nemerero bwata sama tukagocha konde ntaraenda ro mwanche mwe turasangana mu bwatani oboyo omona bote bieli etali yao totali rama kuli chipara kwa kiraiga kisaba kwa mbia mwone soko tualigani. Karibu sana. Karibishe mwensi ase abanyangongo. Keroka ni skuru ya ngete kare iko 1992. Lakini rende nechi sport na ichagereka kinase kekeke. Twabeira ba tukagenda twabere champion italirimo kabere gatatu. Tene safari ntame mwade ngoto tabiole kolende sifari batako maja bako batebili etali aho nango nzemo kyokoru na Keroka yengeko ngyo kwa Keroka ese skuru asiri tangoro kizito makori ndigo koru kitutu chache sautari nyakoe ncheno mwalimu ande nteneta mangana ye Chigosori lakini ande mwalimu business wono no tore tokonya kusangana abamura twaro stoni nalitoko konyeke kesa kwekeke yo koro obonjori bwe karasi bino bonjori bwa geti iganda kenimete kwegweri bakali oborai ase skuru no anje Chigosori ndake nkikeri obukongusa kwebwata ne Chigosori egento gikombwata ne Chigosori no kobanganchete Chigosori ande ncheno mwaki ngochi sande mubugie firimbi ngako kwanja koberange na ne vijana elimanyana na kitoko basukuma akobana nche ngonkonyere Ndali bagoire lyo kwa mubwatani we Chigosori school neli nene kwa bana libakali kwa Chigosori kule ndanda kiturata jukwa na mangi gore Keroka Tti abo TV timu ya ino more league ndio simora jeste usena kimoja mwaka inubu na Keroka Tti asemone to waka mipira yechi technical lakini lene ngwaka tore na Betway Cup ya manyekaine last time twagete round of 32 tukakanya bururu tukabua round of 16 tukaenda asakoro kunga tika tukabua tuagete ne timu kuru Quiquity ono kera tuachite waka round of 8 the quarter finals alito Mereta FC Leopards bahati mbaya tukateresa lakini rende wote litaliko bado tukanye to mwaka huyo hapo abo tugocha gotema nande mate tobogoretie lietali ya Gusii lakini matengwate ba molese amamerino Technical Training Institute agochecha buna chi tournament gosine league burongero regular amma yechi sukuru aya ne tournament kero mwaka last year njalengo ko ya corona lakini uyo po mwaka yo kocha tolena kombe yaka bikukia regional Nyanza regional ino bado mwage bwata mmoja bali hapa bwata historia ngia sana aba Keroka Tti ya wote wanajua bwata kombe kia regional watoro banyangongo bwa Kenya igone timu ngia sana ko ruwa senseme yanda kiramo kwa ndamerero unaya ye regional bwa America mukonyara ku Technical Training Institute chinde cha koranse ya Nyanza bwa America competition mwa to bwa America baro no bonge ko bakero montata itekubwa ulio muya ono mbama itenga Keroka nulio muya ono bagota kumubwa ono bintu mbinge bikotoka kwanyoranga mugoto mwige kebe na rinde murago mapema lakini rinde banga no ni timu yende batutomera guchigetie kebe na bado getie kebe bagochi lakini rinde bamurambe tomete ande mbia bakoregasi kila gente kia sana kwanda kinima itengwa ntebi umaka wanyande ko bomubwata ni 2017 ukwe guri bagelio tenelo Chigosori na kiora tebe egosori yenko ime Keroka yarenge emyake yo ngetano guchimaiga entona tebe nga ase Keroka emipira Chigosori asobwagale yabeire nga nero ekomanyekania skuru
kurwa 2010 2011 kero mukubwa bwe skuru alia mwete nga tikao ni skuru kwetera chi sport nalia ngete koba tukagenda tukaba namba 3 the first na lengo lakini the history nero na kwa history ukabwatira bukanyebwate nero rase chat yetu na bukulige lorora tukagenda 2013 bahati mzuri tukaba regional champions tukaba na national champions 2013 na litwalete bikombe byonse bere litanga 2014 tuchie tikonyora buya 2015 bachi tikonyora buya 2016 they were regional champions na national champions nje nachitabu 2017 na nachitabu no mwalimu kurwabu 2017 tuabere toko minyoka 2017 tukaba regional champions but nationals yeka tumia sinini 2018 we were also regional champions national na ndege kitakutomochi Kutengoje kusangora ite philosophy no bune team kolende andake kere iniwana uno mwatani kwa Chigosori seketi andake injira kimugo tumeka kumanya mugosori ya kera goche school ryo na tabu no mugosori ina acha gosoma ite kimugo shinyo cha gosoma abo mwaki bwa gosori ama ite bagote banga Chigosori muntu anchite Chigosori nabango moreri ago ikase ke to manyange ke tuo nkirase ke ono ga ikire na boko nyora ko likinga nguchiaralia ocha lakini biagaso kuri kumungusa lakini monege ntotoko kora kuna vijana bako soka isiko konyoruru muntu na ruta ite gocho kole form 4 twacha nere useo cha kubwati oira nere bweka okonyora nge biagase bio bikungusa baki monege to kutumeka mbali bako chaboka na ndinsa chinde ndire toko genda isiko twali kibali aba ya kurusiko ndende tobaye experience Nama tele bagari ko kuna federation yankoyo etime tuaraba gosori yange 30 kurende sa institute bagosori na bange musiteli bagese bali 30 boka gose mwegolete kero mo ndinde esoko chore squad na nenera mo kubwati amachikayo anene tubwate tuigolete squad ndiro konyora tubwata baki baka 50 ndiro konyora tubwata baki abange lakini liliego ikabano buna champion litote biringa bone takeira bantaba banyene 18 22 25 30 bona buna litoko chora from bali tubwata bange to select the best bali ba orokiri iko Zamata nga tabati kere omontale se institute se university o se school gakende Chigosori ngokora chiri chago turubani to gutwara concentration ekerasime ino kikilima wakora kwene kibuna aba gosori baino onye se ibrasi na ngokora bali bya bado tubwate chinga ki maite se school ne bwate time te pombali mbali kera saa 2 ne bwate schedule yae saa 3 schedule yae bono konyora mono ntunto bwate schedule ya Chigosori chetu bune skuru kuchakira saa 10 paka saa 1 tutikire ya sport mostly leo konyora to kale binte biwono ntunto bwate andege ntogeko gera Keroka manyeka ina samanta echi Chigosori no ko bantu eba go train throughout ntoma etinga ose tournament mambie kale tonga go train eba ro throughout ono naki ego tokona Mwanche banya mwone wanyara kutobwata edo kosangane timu kanya buna Keroka Technical Training Institute timu ya boyenkoyo bote byo mugano bwate bikombe binge sana buna twero na Mr Kizito makolote bya mangana mango bwata ne mwone bwa Chigosori ase skuru ya Keti andake abange ni maitemo maite buna SH timu chichire buna corporate team chitim chechi institute kuzo chira mangana nde wote buna uboteneli bwa skuru ngakiende mbuli ko ba support ngende bwa limugane te usene bus use facilitation yarangusake ndake kiora tebe bwa mate bwa timu ya ino na management ya school reso ko basira obwa matena ntebenga borobu yanchengo te borobu yokoba administration inero ya mwetenge Chigosori ntungo to support bari ntorara shidende ko to support bari buja sana maguna bono kuna togo cha masoezi ga kali atoreta ngakiende lito tataiti ko cha ne kali ntoba nyene okobo maite running ga ko chi school is part of masoezi na libata iko to antu ikwanda to sabe lakini lende kitoba tebiri ntotaite friendly mambi ngoto support bari iko tunashukuru sana Mezapa Gosori abange vechi institute gosa chi school bakwenda mangana mange sana siasa nkora vera mangana ya allowance asaba Gosori abese njengwe tamabare wo CVT andake abasoro nemende ngo kwantole marabara bukolende ndile limuko balenda nimete irabenge gasi side hustle ndira kele limuko balenda ko ba motivation banya ko bakira gwetera chi allowance again tomono to ko ba konya maite no mwanafunzi again tutagete umwanafunzi oyo maite mupira oro ngoikere ngakigete mupira oere banyore kwanza risakara ngo batore support yo gosoma igento yo kabakuru ni chibesa cyo chamatema
lakini chinde choko soma eskuru egotenenera wanere komu chibes choko soma taikoru chamate mwakoligi ndagere tokoba nenyombe baire siba komenya obara buno gosoma ikisa 10 bakora masoezi ande motivation yende tokoba no allowance abantu babolinga mbama itusina allowance sintulanch tokoba motivation yero tokorora kwa baire tokokoligelia club ogenda onyole bono allowance chirichingia kuna bono togoikenga kini batai bake bali twara ondigo chiskenga kia bwangoiga bakonya kolicha allowance chabo iskali stalinke Garaka manje muleri onyanda ka no mwana kwa college school form 4 ubate kiringa konyara gusomera course yende yonse ya technical training institute aho tote ime Keroka Tti kubwate kegwe kia gwasoire se team tori go chandu mangana yo kuri chibesa goseki yo kwa gwe chinga kichinyororo eso komenya eso konyara koragira chingichoko bageti kwene kivuna ngobore getio kinie kia wakiao na masomo wanyale koba asenchira erengikira no ndakika ngana no wachakira ukwanira igoro ya abana bali muranyale gwetogeri inubuna keti Keroka Technical Training Institute wetira makoka ino woniga barasagia wera gotebya marieta abo tobwa nako okobo maite na baito nande ntutoko baoni ntubwate tinguma osenko ngere goro sengere kurunse ngere tanda uchigo ngerense bottom up ononko ngera kurunse ntubwate Cyrus ucho wakera etimu ya Gusii FC ntubwate Brian Kiako wakera Shabana ntubwate Raliminishi walenge Shabana lakini lende nyasaye na namo seseni akagenda jeshi ono abuneke rutwa rulensa ntubwate umuntu korukunga Jimmy War wakera Silibwet ere ma Bomet ona abumbali bagwake ligi ya nsega ono tugusuka se ligi ya igoro ase bali twa ni bwangoiga ntubwate Peter Nyona wakera Bidco no ara round nero kunya kutrain vijana gaigarero ntubwate yo kurukunga Isaac Kipiegon wakera Tusker walenge FC onyamu maite captain FC agenda Tusker ina tunajivunia tu arosiri ande ntogenda tokorosi kuruska andake ni mate kereti me bataba gosori bunaba mko bayero moyo uchese bali bali te mate asande na njira sana ronda ligiri ngenda ndake support kinjira kimko batana naba itira magokaino kunyara gusira baba ke bagokina mko baleta tole bunaba no na gotebiri Peter Nyona no ali gaiga ko baleta tole ba my motivation ali batai korangu ya chita kagenderani ocha baba motivation baba oroke umaita masoezi yarongo chenchiari alitwengwa kaikorotali aralero basokire isiko baba letera baka ono muntu twaro moyo linga na nchenga kabuya matukabira toto asukire ono ko baleta tole baba motivation za chinde baba kotirecha aitona go ebintebi mwanche muri yo Mr. Kizito makoro mwatana ne Chigosori ase skuru ya Keroka Technical Training Institute Chigosori chini na chiro chenjero rokando nenkoyo mangana buna handball nchenga nikyo mwancho muri ase chubiki chigocha ningotero mugano mu ya handball bono batasomia mange gosori handball na kibako kana kulenderero iga nenkoya boto kwe manyi buna bachagete nebiringo birio bwate kuchimotu twenda somo tumakomuko goto koirana twendere kwe manyi mange gore mugano o Keroka Technical Training Institute karibu sana karibu Keroka ase champion korosi kwa aga no to kubarosi haya mwanche muri mo birara sambye no muri biri bwe Chigosori buna botambe ko tunanchanda mo Steven Captain 001 rero iga etwagete kambya sesemo ya gesava kwa imanya rivari tugendete kwe manyo magano bwe timiganda buna Keroka Technical Training Institute timu yabo yenkoyo abanyankongo bechi school kiri cha Technical Training Institute ensemo ya Nyanza ensemo ya Kenya gone timu yengi ya sana akitwagete kambya sense meye kwe manyo ngoro yo muganobo namne ensemo internet wate Mr. Kizito makori omoteneri bwe Chigosori ime school ye oneseme ya kabere teture manyiro mubatani oyo mwasenseme okonyensemo yo bwakienkoyo nensemo eri ya coaching na tebya mange igora yambi ya mona soko chinga kina itu litanga ni pi se china bote bi lietali yao na andake kayunya litekoru uikabona uikaimea Keroka Technical Training Institute asa marieta yongoro kweli kimose korwe county ya Nyamira sub county ya Manga Kemera location Imejana na ikono rute semo ya Kemera ward wote wikase semo ya Nyarivali semo ya Keti nje ikono nya zako soime ya Keti itangani ikona renge omukoyi lakini bwe bigwange bike katika harakati yo kunyagwa kaka tukanyorana no mugosori yo mukuru Keti
nero inspired gocha Keroka agante igari mbagwate libaga ryo mwanafunzi uri tete gusoma na mono gwako mupira ikine kianikerete nka join Tti. Reke yo miaka ki ega Keroka bwe kerengera riekyo yali ngo mwaka 2013 kanyona nakorire form 4 lakini na bereske miaka 3 nakorite 2010 kemetengwa gokerete libaga ryo mwali okanyara kurira ugaswase timu ya Tti andaka yengo sikone ryo nyarite ko chole ndo so Tti ochiko sabono Tti na cholete course ya human resource nero na cholete nero na kolete nero nkolete yona wasaire wanyara gusoma ndake one kuru 2013 wikira boni kana kiona masoma wanyarite gukuira mbaka wikira boni ga na soete certificate level ngakora ande ngasoa diploma nero ngakora mwaka 2016 mete asenko na boto era so we mesenko ni maito bya mororokere eskuru gose ensiro kwali bagalyo gwakenko yo na kwana ndeli bagalyo konyara gusoma ayembu ya kiboli kwarorire esele weli Tti yakonyara kwena na abagosori konyara kokosori baguli bagalyo gusoma abandi gwetera chi sponsorship na kokosori mbu ya kiyoro chabororo obuyamboro bonene ekora bunanje na nyoreta amasomo ntale kucha konyora asengenjo family ya gwate background yetalingia akibono gwetera sponsorship bakwena na Tti kanyora amasomo ayunga kora ande mono ntu anyoreta chi exposure yakora bunanje na nyoreta libagali gwakere timu ya Shabana ndo mwanafunzi lakini alikuwa na bado na kere timu ya Shabana na kere tena timu ya people met na boyko sirpwet exposure kia ime ya NSL ona ndake unangoro cheiga ibaga kilibo no yata gwake senko yo ibaga kilirio gwaka ande na security anjete enale waka midfield nero nganjete anene waka midfield attacking offensive ni meta senko yaba kosori na bange bakora attacking midfielding na bange sanzo bata abo Modric abo Toni Kroos na bange sana kai mbago sori kibali bako ko inspire sire bali ya kali attacking midfield bata njeli tukelimo tenga kinke kerango kele omo gosori Pogba nere nganje tumu Manu nere ngotaka ngake bunere ase kingi kele ko hibara Pogba sengenjo style ya waka chindu kichiriago gotoma ne binta korageti ebikongoki ne lifestyle ya channel ligo nyanje okay Paul Labile Pogba bona ndakano kwa beri meti 2013 obwaki woni bona onyalite gukorana na barabo bono ogatya na kore no mangana yo bwaki bwenko yo yani nakore mangana ya masomo enko yo na nyalire gwa kankiro no kwa gokerete kubo mwaki bwenko yo meti mwe ento na gokerete ne spirit ye abachezaji bale mugali babugate ande abange barure timu ya Tti bachire bakire bakaboni kantu bata bagwake Premier League nande abange banyorire barosiro bwima bwabo bwetere timu eri nande gwetera obochezaji bwe nkoyo nimete safari teyo eri raisi kobe myaka seti bange myaka kianda gwikira boniga andake challenges kichiri kwarorera se timu oboteneli go se timu ese obwagale chiroche cyane ko basukuma maiga kina sima cyasimu etumire mono bune timu igente getangani no ko boru resources una bono Tti Keroka Tti bwati okonyora bone mu kwenda mwasabe biti nabo ntoja twasabe Tti yake saba kwantu akasabire nyanturago lakini bagaika sengenjo yeskuru erangali bagaika bagakana bono okonyore challenge ene no okonyore Tti kalimo gutumeka bono okonyore mu gutara distance etambe kuchikuri Tti mo okora masoesi na means yo transport bakabwase biti ebyo okonyora sometimes okonyora mu bwati mbini yo gweka ose means yo gweka ase Tti bono okonyore kumachikuba bona ne challenge rendi take akibone ekobitelimu ekobitelimu lemereri singenje option teyo na singenje kintu kalimo tagete nimete wikira bone rero mwaki ngo cyo sone chingo nyara gwaka ebitine bingo kwenda kubete sati ye timu ya Tti ngo sori keri kwa gwokirete mono usenga kombe kikeri kwa bulitine sati yeye akaokia sana gukunya bote biki yakora kan teri tukeri kombe na gwokirete ne kia nationals buna kombe timu Tti tanga 2013 nalia lenge 2014 nalia lenge litanga kumukia kombe kia nationals toi mugeti Alfist
ne kende nagokerete mono ne kitu imugeti Mombasa nationals ya Kenya Technical Institute ya Mombasa wote binti mkimwale Chigosori na ki mudi ya ngeli tukeli aba tioterelie gosona ki ya ngeli tukeli ngakie yunali entegetanga ni tu expect nanto imukesenge tu abwate abachezaji abake tu abwate abakese namba usemiaka abakese namba tu abwate namba situ linga abachezaji 18 boka depth erense ande bone tu abwate abantu tu abwate abachezaji bali baito be experience mono asengenjo abange boko bali ne tu amabaga ne chitimu chiabo bono ekabitele tukaenda tole tutabwati depth isaine ande tutabwati bali baito chi experience lakini abo tuwachite nande tukabuka ne timu yarenga twagetika imosi ande timu yikonyora 2015 batoitira bono tu expect nako baita tu alenga singe 2015 tu abwata abaiko baito lia abakongo bakatoita bono tuwachire tole week nande tukomera na barwe final lakini tukabaita bono ekina kiegento kiango agetimon kabe revenge ekabuna ne revenge bono ndake metama tukamba naro matukama benaro kondegeleo komo kirengaki koba ime timu ya keti nanye myake yonse pikwa beire meyaye yento geko ngomo ya se timu eri ne steli abantu banjite ubonyasaye steli abantu banjite nyasaye ne steli okonyora obomoboro ne Keroka ali okonyora ni bwate spirit buna you are at home okonya na koro at least ni okakwanyora spirit eri muntu okofiri kobengia imete bono nombola aba assembly aba Chigosori bali veteran go say experience ba chire NSL ba cold school bado nomole ne timu yandake mbora iki bali mwe timu etere maoka aketi mwokora kubwatira naba Chigosori aba ke mubwati timu yaino yente tangani togo tebia ba Chigosori aba abake bagocha yente tangani no kolemereri endonge ogegocha ase oboraisi lazima lemereri nande lazima ngangane negento yakabere no kuya matumaini nabo goikario so tagete so long as obeke bidi ando obeke Nyasaye abegente getangani andake bono gochimoto ebuno Chigosori wachesire NSL ngwana no robora ya se timu yeiga aye personally maroro kiobwate ese etimu seso bwaki bwa obwenko ya ebuno Chigosori waniga na chakire gosomera oboroki kobe coach so far na chire stage eli entangani na kolire nganye tinande with time njengende stage ya kabiri with time na njenda tenjembe coach ekokonya abande buna chikochi chia maeka chia tokonyete bono andake ni metete go chigokolera andake enja kana ni moja mwakora trainings chere metege tie kerale kunde ngwe suma mole maike CVT training ya ino andake matuko kimawakora na nsemo kije mukolire kana mole training meteke kibiri mukolire ko bikoya na ko bikora bibe strong as a team anda mono training ya ite go chaka saa 10 asengenjo lazima abantu baye ku priority yokora ende virasi wane to beka saa 10 ya abantu bakore virasi na chi weekend nalitoko machiko tuarange abantu bacha saa 8 after bali bago after kanisa nini muntu okora shughuli chae tuacha saa 8 lakini kera turange ne tournament tulibone togwe sacrifice tuacha saa 4 kuselinde saa 8 lakini mono kera tournament tete na one week tu tulie togocha saa 4 sengenjo kunala agreement kyumugaso sengenjo tournament kyumchinje chwa kuchinga kyumugaso one togocha saa 4 toti kwenda tuchukura andake mbara bawate abuna kero bwateke mbara bwateke mbara kwenda kirasme wose kwenda skuru reke oyo gako bwate ragioka bweke kwaro reke bwateke wana ndo bwate certificate yago sole skuru ya umbuya kibororo yente tangani toli ku entertain muntu uli otari ku chikirasi keko ragali aro akonyo muntu uli otete ku chikirasi umuntu utaite mangana gosine ne kewa hioka itoko motomo ende kiraf anda nabone team abero ali asa special ayende kam lakini umuntu gekora buna ko ndra kobera bwa gali ne team muntu te opportunity etota to muntu uli utaite kirasi ne talent at the same time abuna bwa ando to godire mono gekora ko onyu muntu uli utaite gosina kurende yoka most ya ko twale disciplinariense Chigosori semeto abwate timu ya Keroka Tti Training Institute ingana yo mwali asibali bonse batuligeti boniga kureta seni kia Ndizi TV ne rili otumike kamera egento nda tebi bali ba talent nengia
nande nkwakanere egento getekeire no boremereri no kwerwa nande Nyasaye abe number 1. Ambia muno mwanche muri asosanga na itukoro tutagitomoro video yo tukwana ne timu ya Keroka Technical Training Institute timu kwa tamarora manene ime nsi ya Kenya yarwanirire bendera y'urugo rwa Gusii ase Chigosori komanyekana Kenya ngima gwetenchera bagwetuma kerevale asebiti twasangire n'ababwatani abo bageti management ya batech biria bange wikirenga kiende sinakoletero mugano ndi etimu enga gusoma gosori omungao unabotambire tene nende mo Steven Captain 001.